Mafiga atuluka tsopano ku Nifi kuja akuti ndalama zokwana 300 chakuti billion Malawi kwacha ndi zimeneno anazitulutsa kwamba mu 2021 kumafika ndi kuti time anakamaliza ulamuliro umene uja wachakwera kwapatsa anthu ngati ngongole. Komano ndi kuti olo hafu ya ndalamazo sinabwezedwe, hafu anthu obweza sanagone komwe hafu magaye. Zija zosakhala bwino zokhumudwitsanso ngati izo mundilolebe ndifotokoze motere kunena kuti bungwe la Nifi likufotokoza kunena kuti kwambatu mu chaka cha 2021 kudzafika chaka cha 2025 mulamuliro uja wa Lazarus Chakwera, bungwe limeneli la Nifi linapezeka zonena kuti lapereka ndalama zokwana 335 billion Malawi kwacha kwa anthu kuti mwina mwake akhale ngati apangidwa empowered, asamataye kuvutika china chilichonse kuti akhale ngati apezabeti mipamba choncho. Ngongole imeneyo akatero ayenera adzabweze. Nawo kwamba mu chaka chimenezi cha 2021 kudzafika pano pa 2025 chomwe chachitika ndi chani, kwapezeka zonena kuti akuti ndalama yokwana 240 billion Malawi kwacha sinabwezedwe ayi. 240 billion Malawi kwacha sinabwezedwe, meaning kunena kuti ngati anthu abweza ndalama yake sikukwana sonkomwe ndiye kuti 100 billion Malawi kwacha. Chomwe chochitika nchonena kuti anthu anatenga ndalama yokwana 335 billion Malawi kwacha, komano amene anabweza anangobweza ndalama yokwana 95 billion Malawi kwacha, meaning kunena 240 billion Malawi kwacha ndalama imeneyoto ndizoti ndiye kuti chani sinabwezedwe ndi anthu. Mukiona penepo zosayendolo ndi pang'ono pomwe kunotino kodino marimu magawa ndalamazo zimakhala motani, chifukwa ukakhala kuti watenga ndalama ija ndikumapasa kuti pa ngongole ndiye basi kupezi kupa ngongole padzo usazalandiranso ndalama yako ija ndikuti umangopanga chariteto zili ngati umangogawa basi kwa anthu ngati zachifundo basi zinayi zachifundo kapena chani. Ndalama izizi pamene zimapwetekera ndi chifukwa yake ndikubweretsa sonkhani ena mungamadabwa kuti ndikuyika kamula kwambiri. Pamene zimapwetekera mponera kuti ndalama zikanakhala zonena kuti zimachoka m'matumba achipani china chake ngati cha Congress, tinakamvetsetsa magayi kapena zimachoka kwina kwake tinakatha kumvetsetsa, koma ndalama zimachoka ndithudi mu thumba la Malawi, akaunti ya dziko la Malawi. Mwayiona imeneyo ndalama zonsezi usabwezedwa, anthu anangozidya kuzidya. Chabwino kodi anthu anakupanga zinthu zopindulira dzikoli? Ayi ndithu sitingalozeko kunoti awa atipindulira kapena zani. Olo ndi pang'ono pomwe. Anyways, akunena kuti iwo watu ku Nifi alino pakalikiliki kuti atolere ndalama zimenezi ndipono akuyika njira zosiyanasiyana kuti azibwezerese ndalamazi. Amakambatu amene onda amene amayankhulira bungwe la Nifi a Elizabeth Mapemba akukamba zonena kuti panopa ndizoti agwiritsa ntchito ndekuti kwa anthu amene anamwalira koma anatenga ndalama za Nifi ngongole ndeti nanga amwalira panga agwiritsa ntchito ndekuti ndondomeko ina yomwe ikutchedwa kuti credit life insurance imeneyo ndekuti ndikukapezano pali makampani ake amene ankapereka kaya ndalamazo kaya kune makampani ena ka insurance kaya ndekuti kandrama kena munthu uja akatenga ndalama amateka kandrama kena kaya kochepa kukakasiya kumene kuja cholinga choti ngati azalephere kubweza ndekuti makampani amene aja adzabweza ngongole zimenezo ndi akuti akhala kugwiritsa ntchito njira imeneyo kuti mwina mwake atolere ndalama ija, komanso kuchoka ndekuti pamene popo kwa anthu amene ndiye kuti iwo ali moyo koma akulephera kuti abweze ni nthawi ino yoti akalande tsopano zikole zija, mafamu, maminda, malo kaya ndi manyumba. Anthu ena aluza ndithu katundu ngati magayi amene ali serious kuchoka ku Nifi. Anthu ena aluza katundu chifukwa chani? Magayi ndalama zochuluka zimenezo zinapekedwa kwa anthu koma anthu osanabweze china chilichonse, nde sizoti akachitira nkhanza ya akuyenera abweze ndalama zimenezo mwina zingathandize mu njira ina yake m'bumamu muli zambiri zomwe zikufunikira ndalama. Anyways, tingakambe chani ife tifuna tiyambire apa poyamba utolera ndalama za Nifi
musayambire kukarolera kwa anthu amene anamwalira. Mwayiona imeneyo chifukwa chonena kuti mufuna muzika kwenya azibale awo sanadye nawonso ndalamazo. Amene anamwalira si amene akufunika ayambe, amene wakhale no achiwiri. Oyambirira kuyenera akhale anthu amene ali moyo, chifukwa tikamakarolera kwa anthu amene anamwalira upezeka zonena kuti no tikusunthano tsopano kuti tikafike kwa anthu amene ali moyo. Amene ali moyo ajaso mwina sapezeka kuti amwalira simudziwa zomwe zimachitika. Mwina apezeka zoti kuti kapena china zake kapena mwina inaso azipha kumene fauzi zoti pressure ikubwera. Ndiye chomwe chitachitika ndiza kuzapezeka zonena kuti basi tutalephera ndi kuti kutoleranso ndalama ija kwa anthu amene anali moyo aja nawonso amwalira tiyambenso kulimbanaso ndi kuti ndi mizukwaso. Mwayiona nanga anthu akufa ndeti tikulimbana ndi mizukwatu zinthu zoti sangayankhule kapena kuti ndalamazo kaya munapangira cha sangafotokoze. Nkhani ndiyonena kuti tiyambire kwa anthu amene ali moyowa. Amenewa abweze ndalamazi endi tikuziwa alipo ambiri achina ludo chakwera sanamalize ndalama tapita ndimukayambire pamenepo. Abweze ndalama zimenezo, ndalama ndithu zochuluka. Amenewo akwenyedwe ngati alephera kubweza potenga ngongolezi simunkangozipereka. Ngati munkangozipereka ndiye munayi anthu ofoira kwambiri and we have to hold you accountable. Ife tikhulupirira zonena kuti no potenga ndalama zimenezi anthu amenewa ankapereka chikole china chake chinali chanu. Osatitu MP wawo ndi amapita nokumakawo zona kuti ino anifi apatseni anthu akudera langa fanina value system imene akuti MP kumatenga anthu akudera lake tiye ndikakupaseni ngongole kunifi kukafika kunifi kuti apaseni anthu wa ndalama ngongole. Anifa kamafuso zona ndiye chikole chili kutino ati amusavutike iyayi chikole ndineyo basi MP ndineyo amene akazalephera anthu amene wakubweza ndizabweze ndineyo MP ne. Iwe uzabweza ndi kuti ndalama zimenezo uzabweza iwe 500 million uzabweza iwe ndi kuti kandi 200 yachepaso uzabweza iwe kandi 1 billion uzabweza iwe umalandira ndalama zingati no ku parliament. Akuti tizabweza ndine anthu nkumapasidwa ndalama opanda zikole zinali MP. Zokha tukamba zofoira ngati zimazitikadi zimenezi ndi kuti no apopoto kaya mwanzira ina iliyonse ndalama ziloleredwe. Imeneyo ndi ntchito yana akunifi mwakwenya anthu amenewa no mess. Ngati anthu anapanga manyumba kalandeni basi. Ndeta ampano kumaona kanchiridwe akakuonena kuti no fans yomwe makarolera ndalama zanifi ija ikapita ikumamenyedwanso kumene kuchita ganizani. Fans ija inatenga ngongole iwo nakatenga ngongole kunifi abwera azakumbutsa nthawi itu yatha mukuyena mubweze ndalama sopo kuyamba kummenyanso munthu wakunifi kuja mpaka inena kuavula zere zoona zimenezo mpaka ananifa anoti apa patiyamba kuyenda ndi apolisi pomakarolera ngongolezi kuti ngati kungavute kumeneko anthu azithana ndi apolisi azingomangidwa direct komano zosayenda olo ndi pang'ono pomwe. Anyways pangani zimenezozo ngati akupangana ni chipongwe komano ndalama zikuyenera zikabwezedwe. Ntchito ya chitetezo ija ndi imeneyo atengeni akakutetezeni ndalama zibwezedwe ku mtundu wa Malawi zikabwezedwa ndalama zimene zijazi ku akaunti ya dziko lathu lino zikagwire ntchito yoyenera. Now tikamakamba izi nifi imene iyi ndi zoti I think anayisintha dzina ndi kumapita kwenikweni tizikamba za chinthu china chomwe chikubwera kumapereka ngongole kwa Malawi. Sitikufuna tionenso nyasi ngati zimene zizi kutsogolo kunoko anthu akatenga ndi kuti ngongole ija apaseni time limit yawo. I think chaka chimodzi nchokwanira. Anthu amene ali ndi chaka cha mtunthu ndi kuti kuyaka nthawi yolima kukafika nthawiso yolima akhala abweza osati noti zidusa mpaka na 2025 26 27 28 29 tizikakumbusana nonso pano mu 2031 titayamba titawawo titasinthano temu uno kenako tizikakumbusana akuti sanapereke ndi tiyambeni kukakwenya sizoona zimenezo tiyeni tizikwenyerana Antony nangano anthu enawo 2021 munali kuti nthawi yonse anifi inu osamakwenya. Mene nkunena kuti no maziwapo china chake inunso amene muzigwira ntchito kumene koko ngati ku I think ayisintha dzina kuti made muchani kanchani kaadziwa iwo komano dzina limene lolo ino amene muzikagwira ntchito kumeneko panga zono ngati mwapereka ngongole ndi zinthu zabwino kuwapanga empower anthu koma ndi kuti no nthawi imene awuzidwa kuti no akhala apereka ndalama isamadutse adzikhala apereka ndithudi ukapalamula vumbwe ndiye kuti iweyo kuyenera nkhuku yako ikhaleli m'manjoka kapempha ngongole uzizonena kuti no chikole chako chili apo in case ndiye kuti ukhoza kuzagulisa chimenecho nkupereka ndalama zokubweza. Hayi imene mondi imene zikuyendera ndithudi magayi a nifi akuti